Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ala Sayyid ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, al-fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala ali wa sahbi haqqa qadri wa miqdaril azim. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para tokoh masyarakat, langkong-langkong sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ghuru bâdhân kaulâ sareng ajunan, ajunanèpon Kiai Haji Muhammad Syakur Dewa, yang mana masih dalam perjalanan, ajunanèpon Kiai Haji Ahsan Habibi Fillah, yang mana beliau masih dalam perjalanan juga. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa dan segenap jajaran para stafnya, Bapak Ahmad Esfandi, dan juga Ibu DPRD, Ibu Maria Ulfa, segenap para alumni sè bâdhân kaulâ molja'aghi, para wali santri, para simpatisan segenap masyarakat Desa Suko, dan yang saya cinta sayangi segenap jajaran panitia Haflatul Imtihan Pondok Pesantren Raudatul Istiqomah, segenap santriwan santriwati yang saya cinta sayangi. Alhamdulillah, bersyukur kepada Gusti Allah yang telah memberikan segala nikmat kepada kita semua. Nikmat sehat sehingga kita bisa berkumpul bermajahah dalam keadaan sehat wal afiah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkat beliaulah yang membawa kita minad dhulumati ilan nur, sehingga kita bisa menjadi ummatan rahmatan lil alamin. Para hadirin, para undangan, Bapak Ibu sekalian sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, abdhina Al-Fakir Muhammad As'adul Khalqi mengucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum wa kudumikum fi hadzal ma'had. Sè ka'dimma, ajunan sadhâjâ ampon rabu kaangghuy malaksanakan haflatul imtihan Pondok Pesantren yang Raudatul Istiqomah yang ke-26. Abdhina pribadi mewakili dari keluarga besar Pondok Pesantren Raudatul Istiqomah mengucapkan banyak-banyak berterima kasih sè hadir ka'dinto yang berpartisipasi kaangghuy kelangsungan kelancaran acara Haflatul Imtihan yang ke-26. Sobung bâlessan dhâri bâdhân kaulâ ka'dinto nèka, para hadirin, jazallah ahsanal jaza. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Bâk solap. Ta' katèla' dâ' bârâ' jhâreng, Pak. Bâdâ dâmar kènto, Pak. Dina ta' mandi, katèla' celleng mon èfoto palèng. Para hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong saos, ma' bahasa ma' tapatè nyaman bâgherrâ. Nèka mon lulusan santrè, jâ. Bânnè lulusan umum. Para hadirin Bapak Ibu sekalian sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, pada malem mangkèn bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ampon nyaksè'è jâ' yèn acara ka'dinto, haflatul imtihan ka'dinto, saongghuna acarana santrè kalabân wali santri. Sè ka'dimma, salama 1 taon, potra-potrè panjhennengngan ka'dinto menimba ilmu di pondok pesantren tercinta. Ka'dinto samangkèn malem tasyakkuran, yaumut tasyakkur, sè ka'dimma potra-potrè panjhennengngan ka'dinto sèttong melaksanakan acara tasyakkuran yang dikemas dalam rangka acara haflatul imtihan. Malar moghâ acara padâ malem mangkèn ka'dinto, potra-potrè panjhennengngan sè bâdâ neng pondok pesantren yang menimba ilmu, semoga ilmunya bermanfaat. Amin, ya rabbal alamin. Mendapatkan barokah guru, mendapatkan barokah para masyayikh langkong-langkong, mendapatkan barokah guru kita almarhum almaghfurlah Ki Haji Abdul Basit As'ad. Jhâ' yèn parlo kaonèng ka'dinto nèka para hadirin, Bapak Ibu sekalian, terutama segenap anak-anak santri, kita sebagai seorang penuntut ilmu, nyarè èlmo nèka jhâ' ghun nga-satengnga. Paling banyak terjadi di zaman milenial ini, ya. Dhâng-dhâkadhâng santrè mon ampon lulus, nèka ta' mondhuk polè. Bâdâ sè lakè' èpangarè' bi' bapa'na. Bâdâ sè binè' èpalakè bi' embu'na. Nah, karena ketika kita sudah merasa cukup dalam mencari ilmu, dhâddhi para ulama nèka abdhina pernah mèreng, ya. "La yazalul mar'u aliman ma thalabal ilm." Santri itu dianggap alim apabila dia itu terus ingin mengaji. Dhâddhi santrè èangghep alim, èangghep pènter, "La yazalul mar'u aliman ma thalabal ilm." Seorang santri penuntut ilmu itu dianggap alim apabila dia itu masih ada keinginan untuk mengaji. Tapè yang harus kita hindari, ini terutama anak-anak santri, faqad dhanna qad annahu aliman, faqad dhanna qad annahu alima, faqad jahila. Tapè ketika pas bâdâ santrè ampon ngarasa cokop ka'dinto nèka para hadirin, abâ'na ngarasa alèm, ngarasa cokop. Lah, pada saat itu, dia itu dianggap bodoh, budhu. Abâ' ngarasa cokop, "Engko' cokop ngajhi Fathul Qorib. Engko' cokop ngajhi Iqna'. Engko' cokop ngajhi Rilah. Engko' cokop ngajhi Qur'an. Tang Qur'an hatam." Lah, pada saat itu, dia itu dianggap bodoh. Maka dari itu, adanya dukungan peran dari orang tua wali santri. Nah, putra kita yang ada di pesantren ngèrèng, dukung potra-potrèna kaangghuy nyarè èlmo. Mon nyamana orèng seppo dhâng-kadhâng ngèrèm, duh, ta' dâpa' samènggu, èkèrèm polè bi' bapa'na ètanya'aghin kerrong, can. Nèka bânnya' kejadian, bâdâ embu'na sè tangès, bânnè ana'na sè nangès, angèrèm, embu'na sè nangès, bânnè ana'na. Nah, hal seperti itu tidak boleh. Kodhu dukung, harus ada dukungan dari orang tua. Untuk apa? Untuk mencapai kita mendapatkan ilmu yang barokah. Karena para hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi, barokana èlmo, manfaat èlmo ka'dinto tidak luput ada tiga perkara. Bâdâ dukungan dâri orèng seppo, bâdâ dukungan dâri ghuru, sè katello' bâdâ dukungan dâri potra-potrèna sè nyarè èlmo. Ketika tiga perkara ini sobung saratta, ghun sala sèttongnga bâdâ dukungan orèng seppo bi' ghuru, tapè kèng ana'na mellèr neng pondhuk. Malarat sè ollè èlmo sè manfaat. Ta' endâ' nyarè èlmo, ana'na mit-amit, abdhina ta' terro ketika ada seorang santri, pas orèng sè nyarè èlmo adu-ngadu, pondhughâ èadu bi' orèng seppona, orèng seppona ta' tarèma, polana ètokol, polana dâ' remma. Karena para hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi, parlo kaonèng terutama dâ' ka para wali santri. jhâ' yèn nyarè èlmo ka'dinto kodhu sara ka'dinto nèka para hadirin. Karna istilah tirakat-tirakat ka'dinto nèka bhender, benar adanya. Kèyaè-kèyaè dhimèn sè lem-alem, para ulama dhimèn yang alim-alim mereka allamah, itu tidak luput dari tirakat. Mon pottra-pottrè panjhennengngan kan mon neng pondhuk tirakat cokop sarèn, mon. Nah, tirakat sarèn, ngakan, tèdung, ngajhi, ngakan, tèdung, ngajhi, ngakan, tèdung, ngajhi. Ka'rowa tirakatta, pon. Nah, hal seperti itu harus ada dukungan dari orang tua. Abdhina ta' terro ngèdhing ketika ada wali santri, buh, ta' tarèma pottrana ètokol. Pas bâdâ polè pottrana, alapor ka orèng seppona, ta' tarèma polè ètokol. Nyamana èdidik, nyaman nyarè èlmo, kodhu sara. Karna abdhina dhimèn neng pondhuk sareng kèyaè. Abdhina neng Malang ka'dinto, sarèn neng kasor, ètèddhâ' sareng kèyaè ka'dinto nèka para hadirin. Adhâbu kèyaè, "Kon lè' ngènè, ghi' dhâddhi wong." Adhâbu sanèka ka'dinto nèka para hadirin. Dhâddhina abdhina neng pondhuk ka'dinto serrèng èdhukanè sareng kèyaè. Karna saè, berarti abâ' èdhukanè bi' ghuru, berarti èkasokan sareng ghuru. Ini perlu diingat terutama kepada para santri, langkong-langkong terhadap wali santri. Karna jhâ' yèn orèng sè nontot èlmo ka'dinto kodhu sabbhâr. Abdhina enga' sering menyampaikan ka'dinto, terutama terhadap para anak-anak santri. Imam Syafi'i pernah dhâbu, "Wasbir ala murril jafa min muallimih, fa inna rusubal ilmi fi nafarati." Imam Syafi'i nèka pernah dhâbu ka'dinto nèka para hadirin, "Bâ'ân jiyâ kodhu sabbhâr." Nah, "Wasbir ala murril jafa min muallimi, fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi." Bâ'ân nèka kodhu sabbhâr. Kita seorang santri harus sabar ketika mendapatkan didikan keras oleh guru. Karena napa? "Fa inna rusubal ilmi fi nafarati." Jhâ' yèn ketika bâ'ân èdidik ètokol sareng ghuru, ghuru ka'dinto bânnè andi' rasa bâji' nèka para hadirin. Bânnè kèng andi' rasa bâji', tapè maèlang kabhudu'na bâ'ân. "Fa inna rusubal ilmi fi nafarati." Terros Imam Syafi'i adhâbu polè, "Wa man lam yadzuqqa marrat ta'allum sa'atan, tajarra'a dzullal jahli tula hayati." Tapè ketika pas bâdâ santrè ta' pernah ngarassa'aghin paè'na nyarè èlmo. Nah, tajarra'al jahli tula hayati. Maka dia akan merasakan kebodohan sepanjang hidupnya. Maka dari itu, terutama dâ' ka anak-anak santri, putra maupun putri, mari kita semangat, kita niatkan acara hari ini sebagai rasa syukur kita. Semoga apa yang kita niatkan mendapatkan ilmu yang barokah. Amin ya rabbal alamin. Mèla dâri ka'dinto abdhina messen terutama dâ' ka para wali santri, simpatisan, sè pottrana bâdâ neng pondok pesantren, ngèrèng sami-sami adhukung. Sobung carètana pondok pesantren ka'dinto adidik putra-putrinya, bânnè kèng adidik èpadhâddhi orèng sè ghendheng. Tapè èpadhâddhi orèng sè bisa macellep ghi'-paghi', sè bisa dhâddhi pajung dâ' ka orèng seppo duwâ'. Malar moghâ pottra-pottrè panjhennengngan sè bâdâ neng pondok pesantren neng kamma bhâi, malar moghâ èpadhâddhiyâ keturunan sè soleh bân solehah. Amin ya rabbal alamin. Ta' osa kop-cokop alèm, sè pentèng abâ' nèka andi' èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, insyaallah ghi'-paghi' bhâkal karaddhu neng masyarakat. Dhâng-kadhâng orèng sè andi' èlmo, tapè kèng ta' andi' tata krama. Karena yang harus ditekankan terutama untuk kita sebagai generasi-generasi milenial, ya. Karena ghulâ ghi' termasuk milenial kan, para hadirin. Koca'na seppo ghi' ta' andi' binè. Ngoca' tangghi. Ghina bânggi, Bu. Nah, karena kita sebagai generasi-generasi milenial, ya. Jadi, yang harus kita tekankan sebagai orang yang mencari ilmu, orèng sè nontot èlmo, Dalam artian sebagai seorang santri yang harus kita kedepankan yaitu tata krama. Al-adabu fauqal ilm. Mangkana, fauqa ka'dinto manabi neng è dâlem ilmu nahu, anapa ma' ta' ala? Karena fauqa di atas segala-galanya. Al-adabu fauqal ilmi. Tapè mon al-adab alal ilmi berarti èlmo è attassa, tata krama è attassa bâdâ polè. Tapè mon tata krama ka'dinto, anapa ma' ngangghuy kosakata fauqa? Adab tata krama nèka bâdâ neng pertama. Èlmo nèka bâdâ neng bâbâ dhibi'. Nah, maka yang harus kita kedepankan, ka'dinto kodhu andi' akhlakul karimah. Terutama untuk generasi-generasi milenial. Hal ini menjadi tamparan bagi kita sendiri sebagai orang yang mencari ilmu. Sebanyak apapun ilmu yang kita miliki, sebanyak apapun ilmu yang kita punyai, yang kita amalkan, apabila tidak disertai dengan tata krama, ta' bisa ghâmah dâ' ka orèng laèn, tidak bisa bersosialisasi kepada orang lain, maka itulah akan menjadi sebab kehancuran kita. Untuk semua santri, semangat ya. Duk, semangat. Jhâ' endâr lakè, ghurun ghi' ta' abinè. Shallu 'alan Nabi. Nah, pokon mon teppa' masalah binè nèka pon dhâddhi la'-ghellâ'ân orèng kaulâ pon. Konjhângan ètanya'aghi, "Neng ka'emma, Nyai ka'emma, sobung Nyaèn ghi'." Sobung du'a ka'dinto para hadirin, semua akan indah pada waktunya. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Abdhina Al-Fakir banyak-banyak berterima kasih untuk yang kesekian kalinya, terutama sè ampon hadir ka'dinto. Karena melihat dari cuaca yang tidak memungkinkan, neng Tiris ojhân, neng Maron ojhân, neng Ginggung ojhân, alhamdulillah ka'dinto èparèngè barokah. Nèka ngabi' mènyan lebbi sakilo pon. Sakèra ta' ojhân, Pak. Ongghuwân, nèka tokang nyarang nèka bâdâ neng budi nè, budina pentas. Bâdâ tokang nyarang pon. Jhâ' macem mènyan bânnya' sè ghellâ', sè cemmo'. Tapè alhamdulillah, nèka sè hadir ampon bânnya', sè ampon khidmah untuk kesuksesan kelancaran acara Haflatul Imtihan Pondok Pesantren Raudhatul Istiqomah yang ke-26. Malar moghâ hadirrâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan è ka'dinto èparèngè barokah, barokah para masyayikh, langkong-langkong ollè barokana ghuru, ghuru kita, gurunda almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Basit As'ad. Mungkin ta' bânnya' kata dâri bhâdhân kaulâ. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.